Hana hék-hék nyoe. Meunyo tapeugah lam puasa jameun, ha? Oh, jin afrit. Ha, jin afrit ilakée idin bak Nabi Sulaiman, ipeugah neujak u keudè. Peugah lé jin afrit, "Wahai Rasulullah, neupeuidin that." Oh, keuneuk jak. Jak u peukan. Peue keu keudè kah beuraka bloe? Ha, kujak-jak keudroe. Kuna eu peue piasan di keudè. Kan piasan droe keuh nyang peubuet keu keudè. Na ka meukangkot kah, na ka bloe gulée na, na ka meukat rasi na. Peugah lé jih Afrit, neubi hai dinda. Keuneuk jak u pasai, keuneuk jak u pasai, keuneuk ngieng peue piasan di pasai. Nah, kajak ju bèk trép-trép. Man pakon jih Afrit nyang lakée idin bak Nabi Sulaiman, hai Nabi Sulaiman raja watée nyan, mandum pih tundok geuh nyan. Trok bak jin geuh nyang pimpin. Jin Afrit nyan hana jeulaih hai. Tapi keu Nabi Sulaiman diakui nyan raja. Beudôh jih Afrit jak u keudè. Nyan surah inoe bak geutanyoe inoe jih nyoe gai beudôh jak, jak keunan u pasai, nyan idong bak ulée tutoe, bak ulée tutoe pasai. Dong na ingieng keu lam pasai, lam pasai ureuëng meukat eungkôt, ureuëng meukat gulée. Na peugah lé Nabi Sulaiman, na peugah bak manusia, "Hai, Afrit kan, nyang lakée idin bak lôn, na ipeugah jak u pasai." Man kiban ya Rasulullah, ci seutôt that nyoe, sabe-sabe peungon tanyoe jih. Peugah ijak keunan, tapareksa, teuka ijak u laén lom, ci pareksa, nyoe ijak u pasai. Na beudôh ureuëng sidroe neuseutôt. Tapi kadang toe that, kadang beujôh. Ka ci ngieng ho ijak. Nyoe ijak u pasai. Gét Rasulullah, leupah jih Afrit ijak. Neujak trok ureuëng likot. Jak ureuëng likot geudong nyang jiôh geudong. Kon geudong, kon geudong jak ngieng lam pasai kan. Geudong bak meunyoe teukeudi jih Afrit idong bak ujong jih, nyang geudong bak ujong nyoe. Bak ujong rot timu geudong. Geukalon piasan jih Afrit. Jih Afrit hana itamong lam pasai idong na. Idong ingieng dalam pasai. Ianggô-anggô sidroe, iathé-athé lé, ianggô lé, iathé lé, ianggô lé, iathé lé. Hai geunonton lé, lé ureuëng nyang ka sijeuem jih meuta tatasot. Ha, ianggô-anggô, putra ianggô hom, putra iathé pih hana geuteupeue, geubeudôh ureuëng nyang gawa. Meurampok Nabi Sulaiman, "Hai ka tawoe goe Afrit hôi, mantong i pasai ya Rasulullah." Hai ni woe goe hom, hana kun hana hai, hai kungieng lé, peugah, hana kuteupeue putra ipeubuet. Peue ipeubuet teuma iji pasai, hana meutateupeue pi nyang ka ianggô-anggô, iathé-athé, na mumang geutanyoe. Ha, buka jeuet. Beudôh droen boi hon neujak-jak ju. Dah ureuëng nyang geujak lé geupeutreun laporan, lé geupeu laporan. Jih Afrit trok u keudè, iathé-athé, ianggô-anggô. Putra faedah hana geuteupeue. Iwoe jih Afrit geuseutôt geuhôi lé Nabi Sulaiman. Ka kawoe? Ka. Trép that kawoe ka? Hai lalée keunoe koi keudè. Boh ka nyoe ka ci peugah nyang beutôi keu Nabi Sulaiman. Putra alasan nikah bunoe i pasai, watée ka jak u pasai, kadang bak ulée tutoe. Ka anggô-anggô, ka athé-athé, hana ka jak saho, nyan tok ka peubuet. Putra masalah sampai meuathé-athé kah. Dan pakon ka anggô-anggô. Ikheun lé jih Afrit. Karena kan tanyong kupeugah, beutôi jih hana keuneuk peugah. Nah, pakri neuteupeue tanyong. Hai kiban hana kuteupeue. Nyang lôn tanyong beutôi kah ka jak u keudè ka athé-athé ka anggô-anggô? Beutôi. Ka athé pakon, ka anggô pakon? Ijaweueb lé jih Afrit. Nyan kuanggô-anggô nan deukot. Até kungieng ureuëng lam pasai, gata le peue peugah. Peureuséh lagée Cina meukat nah, mandum peugah, mandum deungoe. Hana tateusoe-soe peugah, hana tateusoe-soe deungoe. Di ureuëng meukat ipeugah aju lé awak, lé ureuëng meubloe, geupeugah lé ureuëng nyang meukat, lheueh geudeungoe geuboh. Meutateupeue dan murai peugah. Anggô-anggô pi-pi manusia nyoe, that le peue peugah, nyan latée jih Afrit. Ma nyang ka thé-thé kah beugét. Até kungieng keudeh kuangguk-angguk. Kungieng keudeh kuathé, droe kuhai kupike. Nyang ka angguk pakon, ka thé pakon, nyang hai kupike, malaikat Ratib Atid na peue geutuléh sabe-sabe, nyang hireuen ku hana habéh-habéh daweuek pulpen. Geurumpok simak mandum awak peugah haba nyang geurumpok tuléh bandum. Geutuléh sabe-sabe. Nyang Ratib Atid ha geulop buku nyan ha lagée putra lagée pupot lé kipah angén, lagée bileung lé musém. Geutuléh nyang peunoh, geutuléh, geupeunoh, geutuléh. Até kungieng keudeh, hai kupike, ék geutuléh. Ji awak peugah pih bit ék peugah. Nyan dari sinan geukheun, berarti tanyoe ka tabeuet-beuet. Tajak barangkaho jeuet hana geutham dalam agama. Dalam udeb tanyoe hana neutham ho tajak jak. Seulama jak tanyoe na faedah, maka nyang geupeuingat keu bak geutanyoe. Bék sampai singoh uroe kiamat teuglong hana jawaban.